pane mulle suitsu või... Ma teen, mis ma tahan, et noh, et ära tule siia ütlema, mida ma teen, et noh, muidu sul võib see väga halvasti lõpeda, noh, tummat nadan ja prõõgat, noh, või bled. Ma kuule, kui ma ei oska käidu, siis politsei auto aitab alati! Ja musi on ahistamine tänapäeval. Nii nalja teed, see on enda sõprade ees autas ja no see on kloon, noh kloonid teevad siukest asja, no normaalsed inimesed tuvad esburgeris sees, ei mängi debiilikut. Ta päriselt ka lõpeta ära tulema, ma ei viitsi suga enam tegeleda, no. Tagasi ennast või kuradi, varsti sain enam sõitu, sest su bemmi esiklaas läheb ikka nii katki, et oi blää. Palju prügi kastised on ära tühjendasid. Well, guess what? We've got another drug. Kuradi, mis su sõprus on, kuradi, üks on kodut, üks on kuradi silindri aju nahui alla käinud, kuradi laiperse nahui, kuradi ma sinust üldse ei hakka rääkima, teda, see võtab mul liiga kaua aega ja liiga palju sõnu, et mul, noh, sõnad maksavad ikkagi, loetud on sinu kohtana. Sest mina olen nii võt raha pois, minul 100 euros võib olla tagataskus välja pole mingi näitaja. Sa tõmba tagasi ennast raisk, muidu see võib sul väga halvasti lõpeda. My mom died today.